Kada iya simae, mega ji makkokkoe apa. Cuma iyaro akidae parellu ipalempu, apa iya ko bangsanana tau de na makanja pahanna pakei, nasani iyaro passalamai. Pada ciccingnge to, oh, maka hatu ega ciccinna tau rioloe naseng. Iya na makanja napake ko padangkang. Makkedaka ro ya biasa, iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Pa nayakini maneng makkedaka. Pekko je carana tau panrita rioloe nengka je palaba ipake sima, palaba pake anu mabbarakka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita ketemu kembali di dalam channel Lahaji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama dan semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Masih seperti biasa, dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf. Semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang lapang, dan semoga kita semua mendapat keberkahan dari apa yang disampaikan oleh Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, marilah kita melantunkan zikir dan selawat di dalam hati, agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini dan apa pun yang kita lakukan hari ini, insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pappedalle teppe, kuetopa nikmat kehidupan, nasaba narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna siddi haddese'na makkeda, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessurengngi sibawa massahaba iko idi dengan kematian. Nasaba setiap matinroki ko wenni itu adalah kematian. Makanya paddoangeng kaminang malampe ri lalenna agamata, iyanaritu paddoangeng riolo melona matinro tassiddie ata. Justru narekko ibukkai dua tellu kitta'na tau panritae berkaitan masalah doa, onronna kaminang malampe paddoangenna tassiddie ata, iyanaritu menjelang tidurnya, dibanding dengan doa sesudah sholat. Cuma iyaro idi paddoangetta ko meloki matinro, biasa iyalai kaminang maponcoe. Bismika Allahumma ahya wa amut. Atau baca bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iyamiro biasa. Sibawa itambaini suratul Fatihah, itambaini surah Al-Ikhlas, Al-Mu'awwizatain, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi. Niat berrungeng okko pala limae, nappa yassapuang okko watakkalewe. Pa makkedai Nabitta mandi ayat. Jadi, iyatu yasengnge mandi ayat, iyaro ayat e barakka'na yassapuang okko watakkalewe. Jadi, aja takkeda narekko engka tau pura millau doang nassapuang okko watakkalena, Nabitta tu pigau'i, nasaba yako melo'i matinro nabaca suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, sibawa ayat kursi, nasunnakengngi Nabitta yabberrungeng okko pala limae. Nappa yassapuang okko watakkalewe weddingngi isapu. Iyanaro yaseng mandi ayat, makkedai bicara ogina, isalipuri akurang watakkalewe. Ko pabbicara ogi. Tapi ko bahasa Indonesia makkedai mandi ayat. Bettuangenna, pada makkeda lai dio, pa itu koto dio, ibolo watakkalewe, tapi pala limaemi, de toni miccui. Makkeda kamase ki makkeda yabberrungeng namiccuiwi nappa nassusung ko watakkalena de. Makkedami mandi ayat bettuangenna yassapuangngi. Iyanatu ko to pura millau doang, yassapuangngi, tapi engka paddoangeng de nawedding, de nakkeda jero de nawedding, makkedami tau panritae, masero lebbi inarekko de ni yassapuang. Kega narekko paddoangeng pattola abala. Iyatu Imanta Syafi'i, iyako doa tolak bala, de tu nangolokko alewe, laigilingi limae laiyolo. Iya, jadi dena ngolo makkoe, ibacai, Allahul ladzi la yadurru, igilingi. Atau makkedaki, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'nal bala wal waba wal ghala wal fahsya." Jadi deni pangolokko alewe, pangolo yoloi. Makkeda iya ko abala, ajani balokko alewe. Pangolo yolo, ipadde istilahna. Aja toni assapuang, iyatu ampai ko to pura kunnu, deni assapuang lima okko rupae. Nah, makkiro, apalagi kalau kunut laknat. Wah, ayya, kayak ini yang kunut Palestina, kada, aja mubawa lokkui alemu iyaro abalae. Iyanaro nakkeda manolak, jadi laigilingi pala lima laiyolo. Jadi engka kamma tau taruntuk millau doang, natakko napakasigilingangi limanna laiyolo, takkeda engka sia ajaran baru. Dena ajaran baru, idi makurang paham. Gitu. Jadi, Pak, kadangkala tu tassiddi tau, iyana dena pada nissengnge, maderri tappa napasala. Mestinna makkero yakkutanai kada magi nakkoro supaya tatambai paddissengengnge. Iya. Pak, itu agamae ka makkero, Pak. Nah, itu doa sebelum tidur, biasa engka kitta'na itu, doa qabl naum itu, biasa ubaca melo 2 jam. Nappa lettu. Makkedaka, "Iya ku iya, iya, Pak, gurang okko jamaah, kira-kira aku de napake." Pak, ku 2 jam melo tamatinro ni baca. 2 jam pi nappa selesai. Iya ko tette siddi na tollo matinro, mena dapi subuh depa to matinro. Itu dia memang makkeda, iyanaro ampai to panrita, nalami iyaro kaminang maponco. Istilahna, nalemmani, tapi kecuali kayak ulama-ulama khusus itu memang naamalkan. Jadi, iyamiro Fatihah akkeppa, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, Amanar Rasul, kemudian Subhanallah ke-33, Alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-33, kemudian Alhakumut Takasur keciceng, kemudian Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar, la haula wala quwata illa billah kepitu, nappa la ilaha illallah ibaca ke-100, nappa syahada e tengngana lettu cappa'na, namu iyaro maraji toni. Tengenna, tapi masing-masing ada gunanya. Makkedai Nabitta nigi-nigi baca suratul Fatihah, akkeppa ko melo i matinro napodangi ro Aisyah, pada tu ko massidekkai 1000 dirham. Siaga ro angkana je siddi dirham? Kaga pangumroh koe. Iya ko kira-kira sekitar, lebih lah 4 juta, 40 juta, lebih, kurang lebih 40. 40 juta. Jadi, mako meki megai ka passidakkata, tabacani Fatihah. Iyanaro una baca, pada-pada maneng mota mabbaca. Engka baca, tapi engka tau panrita, natambai giji ro aga biasana makkeda, iya Fatihah pammulangnge Nabitta mukiringeng. Iya Fatihah kaduae sininna nabie nennia suroi sibawa malaeka'e. Iya Fatihah katellue sininna selleng arone, selleng makkunrai, mukmin laki-laki, mukmin perempuan, mappammula iya tuo gangka matewe. Nappa iya kaeppa'e, kadua tau matoammu, guru-gurummu sibawa alemu. Iyanaro nagenna eppa. Jadi illau dongengngi, engka na makkoro, engka to nabaca bawami. Akkeppa, engka to naparuntukkangngi makkeda iya Fatihah pammulangnge, uniakangngi untuk kiringengngi lako ale malebbina Nabitta. Iyanatu nakkeda ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Iya kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada'i was sholihin was sahabati wal malaikatil muqarrabin wat tabi'in wat tabi'it tabi'in. Kemudian yang ketiga, Allah ilal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Nappa wa kulluhum masyayihina wa masyayikh masyayihina wa ala nafsi wa ruhi, kemudian wa auladi, kemudian napatamani wa ummi wa abi. Nappa baca Al-Fatihah. Makkiro, iya ko de tapalai. Makkeda makasi atu rejjing sekedar pekko sicarana, akkeda bani, upatatteppai appalanna Fatihah lokko sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Mateppai sibawa den, kesanna mukmin dan mukminat al ahya'i minhum wal amwat. Selesai. Jadi, iya miko makkedaki, baca bani Fatihah, tabacani. Kiro. Tapi, iro kan mancaji paddoangeng. Iyaro ko agamata, engka memang toje agaga nakhususkan. Ayat engka khusus. Esso engka khusus. Atanna Puang Allah Ta'ala engka khusus. Malaikat, nabi engka khusus. Jadi istilahnya, dena pada-pada mana, namo mani pada nabi, namo mani pada malaikat, ina engka khusus, pada-pada mui malaikat, tapi iyaro malaikat e engka la istimewakan. Ayat e makkoto, pada-pada ayat, tapi engka la istimewakan. Egana ro ayat istimewa? Dua ayat paccappurenna Suratul Baqarah. Istimewa iyaro. Kenroi monro na istimewa. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai akkaciceng ko wenniwi, de naganggui setang iyatu, de naganggui jing, gangka subuh. Jadi sitongenna iyaro ayat, ayat ruqyah iyaro. Namo de natala parruqyah. Nangka najero haddese'na. Tidak akan diganggu, bahkan santet, santet e. Bettuangenna iya aga sehere. Iya ko engka tau tuli melo makkiring-kiring ilmu hitam, apa jing tomi tu napake, de nalette lasai ko tania jing. Iyanatu nakkeda ko haddese de tu gaga lele, lasa silele, istilahnya de tu gaga penyakit menular. Ko kuye haddese e, tabukka ni gare haddese na Nabitta. Engka asera haddese uruntu, pa engka kitta okko bolae pura welli ensiklopedi hadis Nabi. Lebbi 600.000 haddese na Nabitta. Lau bukka-bukka iyaro asera haddese uruntu bicarai, papallebbangi makkeda, ina degaga iyatu lasa lette, ko alena melo lette, agami pe palette, jingnge mi palette. Jadi jingnge, iyaro jingnge, iyanaro bawe lasae, iyaro sahabat e, pada-pada miro akkalatta idi biasa, Pak, makkeda sahabat e, napodang Nabitta, mape ko to pole siruntu sibawa tau e nato malasa. Istilahna laoki okoro, sideppeki, natakko, macaweki, magi naletteki tokki, pada kopi te biasa to. Gitu. Magi ye nako to sigessa, nalette. Berarti engka metto lette, makkeda Nabitta de, jimmi palettei. Nappa makkeda Nabitta, napodangi sahabat e, Pak, depa namateppe manaro. Panasa ai ma, na yalami je. Makkedai Nabitta, iya ko makkedako pe lasa lette-lette, lette pinappa engka iyaro tau pammulangnge nakenna niga napaletteki. Iyanaro napau Nabitta. Makkeda iyaro tau pammulang malasae, niga napaletteki ko makkedako lette pinangka. Jadi makkiro, iyanaro, iyanatu ampai narekko engka tau malasa, doa yang dibaca kita untuk terhindar dari penyakit itu adalah doa tolak jin. Jadi aja tamaselang. Makkeda lette kai nasetami palettei, tapakanjaki bawanni paddoangetta benteng untuk kita supaya de nalettekiki. Kan makkuamiro. Iyanaro paddoangeng ibaca, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Kemudian engka to ayat kursi. Iganna mo ayat okko Korangnge, magi anu iya ayat kursi e, mega ladde gunana. Makkeda Nabitta, niga baca ko pura massempajang parellu, hadis saja. Siapa yang membaca sesudah sholat fardu satu kali, iya tu tauwe pallawangi sibawa suruga, tania neraka, pallawangi sibawa suruga, amateangemmi. Aga maknana ro makkeda pallawangi sibawa suruga mateang, bettuangenna, iya ko mubaca mui ayat kursi ko pura ko massempajang parellu, natakko mate ko sebelum tama assara'e, okko ko suruga monro. Apa makkeda iya pallawangi ko sibawa suruga, amateangemmi. Iyanatu nonro nabaca imangnge. Iyanatu ko pura mabbere selleng, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pak, makkeda gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, engka to wita penjelasanna gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta, okkui engka ko kitta e narampe tau panrita, iya engka kajiwi haddesa e, ulama pahaddesa e makkeda, iya ko sempajang biasa, selain sempajang to mate, de nitariwa barakatu. Jadi iya ko sempajang biasa, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." De nitambai wabarakatuh. Tapi iya ko sempajang to mate, iyanaro natambaiwi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Purai nataliti tau panrita makkeda, kega wettu nabaca Nabitta, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," lettu cappa'na, makkedai sahabat, iya narekko massempajang to mate. Tapi iya ko massempajang biasai, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyopo wita ko Muhammadiyah nala duai. Lao atauwe garo makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," nappa lao abioe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nala duai. Iyopo, idi meni bawang, biasa engka patterru manengngi, engka to de nalai, gitu. Jadi, Pak, iyatu bere sellengnge ko sempajang to mate, notui limae, massamangi to mabbere sellenna ilukainna limae. Maddaka. Walaupun itu dianggap merupakan sunnahnya. Iya. Kemudian, iyaro onna ayat kursi ro, nappa makkeda Nabitta, awalna iya gagaewe, iyaro Abu Hurairah yalengngi tugas okko Nabitta jagaiwi karoma sekke'na sahabat. Jadi istilahnya pada lo ini di mangkok kada Basnas, yalengngi tugas jagaiwi iyaro karoma sekke'e. Makkeda iko jagaiwi okko bolana gudanna. Natakko herangngi, makkeda magi nengka je ko wenni iya gagae napuro pakanjaki. Alhamdulillah. Puro pakanjaki atoro'-atoro'na magi ko ele ina magaru-garu. Natallaca'mo gudangnge, magiro nengka magaru-garu. Iya ko tamasi ina samanna engka tau pura malai, natallaca gudanna. Ai, makkedai Abu Hurairah, meloka jagaiwi, nulle engka tau je minnaui. Pa idi apa je suro jagaiwi, monro siseng ko napodangnge, kada patamaka ko ri laleng, ko ka ri laleng monro laca pole saliwengngi. Tamani ko ri laleng gudanna, sisenna tengnga benni, engka tonga tau lao malai iyaro gagae naparikompe, napariattarongi, nasedding abor tapada tikkeng. Natikkengngi nasa iya napale minnaui sakke'e. Natikkengngi makkeda iya nape minnaui sakke'e. We napodang mani ha nasa we addampengi ka Abu Hurairah. Engka kasi anakku sibawa baineku maliwa salada ro degaga nanre we. Iyami wedding wale, makkedani Abu Hurairah, alani pale. Ko anakmu maliwasang, wajib, tongenna iko memang nati panre, ko iko na dega muanre, alani. Nalani, moto sisenna matinro Abu Hurairah, moto i subuh. Lai masigi e, nappa ko masigi e nakkeda Nabitta. Aga naseng tamummu Abu Hurairah, tasselengi Abu Hurairah, manesseng Nabitta ro. Na depa nengka upodangi, makkeda Nabitta, aga naseng tamummu naseng. Mani gare ya Rasulullah, engka bainena siba anakna kasi maliwasang yampai naleng, makkeda Nabitta, mabbelle itu. Padahal kada mabbelle ya tu, tapi engka mopi tu ko baje, akkeda Abu Hurairah ya tonang, kalau tikkangi mana kata makko apa belleanna. Sisenna wenni pemenna, engka tongangi natikkang. Nasa, de ulappasako. I, mubelle mappale wenni riolo nasa de kasi, iyaro wenni riolo mabbelle ka, iya memanre, iya makkokko engka tamu ko bolae. Na de gau panreangngi, kakasi tamukku, makkeda Abu Hurairah. Siana nangka, nasangonna wenni nangka dikasi gaga gau panreangngi. Iya mo manre iya tu wenni riolo makkeda, alani pale, nalani. Isanna losi massempajang subuh Abu Hurairah, makkedasi Nabitta, aga naseng tamummu Abu Hurairah? Makkeda Abu Hurairah, we engka gare tamunna ya Rasulullah, iyanaro napanre naseng, mabbelle itu. Kada Abu Hurairah wenjo, na tau tu nakalasiakku. Nasedde, iya mopa nangka mopi matu kuwanni lau tikka tonganni, makkeda Nabitta engka mo itu tajengngi. Sisenna malam kati, engka tongangngi, natikkeng. Nassiorenni, makkedani Abu Hurairah, deno lappessako. Meka bawa ko lokko Nabitta, nassioreng. Na depa nasubu jadi tuli maddojani Abu Hurairah, koro tajeng apa mitoi ko leppa ina sedde, to siakka perrengeng. Meka bawa ko lokko Nabitta, metta-metta macawe ni subu, nakabbi Abu Hurairah, nateddui. Sa Abu Hurairah, oto no, Pak matinro tudang, moto Abu Hurairah napodangi naseng. Aja namubawa ka lokko Nabi Muhammad. Nawa-nawai gare. Pekko carana nattama ka okkonroangnge natalla ca pole saliweng. Nappai sadar Abu Hurairah naseng, "Iya di, pekko caramu tama na ditallaca tu pole saliweng? Kega mola?" Makkedai iya na tamunna Abu Hurairah naseng, "Melo go pagguru. Tapi mappasiseleki. Lau pagguru ko lappasengnga." Lappasengnga naseng, tapi lau pagguru ko. Makkeda kega wola tama. Makkeda Abu Hurairah, "De, meka bawa ko lokko Nabitta." Naseng, "De, aja namubawaka, tapi upodakko makkeda aga wedding nassabari na de utama ko, pekko carana." Makkeda Abu Hurairah, "Iya pagguru na pale." Naseng, "Iyaro iya, tamaka lokkoe, laloka ko pintue, wedding toka lalo ko jendela." Makkeda Abu Hurairah, "Na degaga goro'na?" Naseng, "Iyanaro. Tapi melo ko upagguru ko, tapi lappasengnga. Iya ko mubaca ayat kursi, mututui jendelamu siba pintummu, de utama. De ulle tamaiwi tu. Iya mimpai tamaka, apa mututu bangi pintummu. Mututu bammi, mulaca bammi pintu, namo mulaca tama tokka, tapi iya ko mubaca ayat kursi, namo de mulaca, de tau tama." Makkeda Abu Hurairah, "Oh, makkiro pale?" Naseng, "Iya." Nah, tapi naseng lappasengnga, ai nalappaseng. Naseng kena tawaku, sisenna lo si sepajang subuh makkeda Nabitta, "Aga naseng tamummu Abu Hurairah?" Naseng, "We, melo ka bawangi ya Rasulullah, purani lao tikka, tapi we, engka si ana pasiselerengnga." Makkeda Nabitta, "Aga?" Naseng, "Napagguru ka makkeda agai, napagguru ka kada baca ayat kursi supaya de utama ilaleng." Makkeda Nabitta, "Riolo pa na riolo tu napabbelleang, Nabi Musa mopa nabelle, tapi nappanna tu mabbicara tongeng." Makkeda Abu Hurairah, "Niga iyaro?" Makkeda Nabitta, "Iyana tiasa ibellisi." Makkeda Abu Hurairah, "Cedde." Oh, ternyata jadi itu ya anunya. Jadi iya ko engka gaga itutu naciaki ko nanu jing, ibaca ayat kursi. Iyana tu nakkeda ko to melo matinro, ibaca ayat kursi nappa yasseppu supaya de natamaiki jing. Nah, iyanaro. Jadi makaladda tega gunana, maponco tongeng moha, apa iyatu ayat kursi. Ina Puang Allah Ta'ala memang tona jello, liang-liang mettiro ayat e. Pada kulu Allahu, Puang Allah Ta'ala maneng tu, tegere. Allahu la ilaha illa huwal hayyul al qayyum. Puang Allah Ta'ala maneng ro. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Puang Allah Ta'ala maneng. Jadi, iyatu ayat e, sesa engka tu tau mina jello, engka lokko nabi, tapi iya ayat kursi Puang memang tona jello maneng. Allahu, Puang Allah Ta'ala memang. La ilaha illa, alena to, huwa, alena to, al hayyu, alena to, al qayyum, alena to. Jadi de tu, jadi lebbi 10 ko tu lapalang ko tu ilalenna ayat kursi, lari lakko mana meti Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nangka tau baca iya tu gaga, napake massubbu gaga, napake untuk pake assalama, tapi okko mi pa hikmah napake. Iya tona tu engka baca iya tu moki iya tu nalai sima. Iya nabacai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, iyaro ming e napakanjaki libunna de gasebbo'na. Naoki, nappa naleppi, malai sima yako ya ajana, tabaca bawang. Pak yako sima igattu sia tu. Gitu. Tama WC we mancaji masalah ya, Pak. Napalaba Imam Malik, tapi makkeda Imam Malik, hati-hati ko sima, salah paham kamu. Jadi itu ko akidah itu bahaya. Nasaba engka tau makkeda iya simae mega ji makkokko apa. Cuma iyaro akidah e parellu ipalempu apa iya ko bangsanana tau de namakanja pahanna pakei, nasani iyaro passalamai. Nasani iyaro passalamai. Pada ciccing itu, oh, maka hatu ega ciccinna tau rioloe naseng. Iya namakanja napake ko padangkang. Cicciro. Engka paramatana naseng, iya ko paramatakko, makanja ipake dangkang. Iya ko pajaba, makanja napake iye. Iya ko pa, aga senna, to mangurusu-ngurusu makanja napake iye. Makkedaka aro ya biasa iya maneng na tau musyrik maneng na iya makkoe. Pa nayakini maneng makkedaka. Metta mana magguru. Uiteka pekko ye carana tau panrita rioloe nengka je palaba ipake sima, palaba pake anu barakka. Lau kaji meni, lau kaji nakkeda, oh, tennia je pe iyaro masalah, idi masalah pahang. Tennia ro masalah, idi masalah pahang. Makkuiye. Makkeda iya ko engka agaga papole guna, wedding tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala, iyana tiasa mappaddua. Jadi iya ku yangga i makkeda iya ciccikku passalamaka, salah ladda itu. Iya. Tapi iyanaro tau panritae makkedami, Puang Allah Ta'ala sininna nu napancaji engka maneng gunana. Termasuk ciccingnge paramatae engka gunana. Tapi tania ciccingnge makkeguna, Puang Allah Ta'ala mi patamangi akkegunang. Padai apie. Ipake mannasu, nasaba pallana nassabari nakkeguna. Tapi aja tasompai api makkeda api mi nasui nanrewe. Itu kau kiro. Ita gare, tanu maneng gare. Pabbura. Iya ko mapeddi ulu ki tanre Panadol, napajaki mapeddi ulu makkeda, "We, pabbura pasaui peddi uluku." Salah-salani tu. Degere. Tapi kaya ni ridi masaworo ipau to. Alhamdulillah, pura mana manre Panadol napaja mapeddi ulukku. Itu mappaddua tu, iya tu. Jadi, iyaro pabbura engka gunana, tapi iya pasaui lasai Puang Allah Ta'ala, ampai tu makkeda pabbura, tania iya mabbura. Iyanatu ampai dottoro e tunoki engka anuna Haji Rusdi, Bupati Mamacawe. Maega tu taro noki, aga noki dottoro ko yolona bolana. De tu nakkeda menyembuhkan penyakit jantung, menyembuhkan kolesterol, de, makkedami mengobati. Engka ga spanduk taroki makkeda menyembuhkan penyakit kanker? Degaga, makkedami mengobati. Tessamo bicara gine ro, naburai lasa kanker e, de nakkeda napasau. Iya tu ampai pabbura ko pasa e tu pakeni, oh, namaka tu galasa naburai, demi napasaui. Itu lasa, engka sito makkutana pabbura ga iya, nasa pabbura asam urat, pabbura ata, pabbura peddi wetta, pokokna napa maneng. Kan makkedami pabbura. Ya ko muanre na de nasau sabara, ko kan naburai memang mi. Jadi itu dokter de itu nakkeda menyembuhkan, makkedami mengobati. Naburai apa iya pasaui Puang Allah Ta'ala. Jaji laoka maki ama dottoro, nalani dottoro e dita 10 juta, Pak. Naburaiki takkeda, nalabangi diku, na de nasau lasakku. Na makkeda memang mi dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Napurani naburai sabarani, ko de nasau, apa iya mappasau lasae Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro dottoro e tugasna mabburami, de nappasau lasa. Ya, Pak, iya kene dottoro e pasaui lasae, Pak, de nagaga. Iya ko dokter ahli kanker, tollo tappa paja. Tapi namake ke dokter ahli kanker, alena nakenna kanker. Itu, jadi makkuami tu anunna. Jadi ko agama itu tapahami. Yang baru bergabung di dalam channel Lahaji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini dan aktifkan tombol notifikasi yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari kami. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Dan yang ingin membagikan video ini atau yang ingin membagikan potongan-potongan dari dalam video ini, silahkan bagikan. Semoga kita semua mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Pada de tu gaga mappamulai okko Rappang lattu Juppandang tasappani gare makkada maneng itu mengobati, de gaga makkada menyembuhkan. Apa nangka dottoro nakkada menyembuhkan, naliwani Puang Allah Ta'ala tu. Itu gare. Jadi iya ko to mabbura, marruqyah pada mengka tau tu narruqyah. Makkada maji yanu, makenna lasa, lai ruqyah. Na de na me paja tu liang kamu ro nakenna lasa, ka de memang to Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Makkiro. Puang Allah Ta'ala mi pasaui. Jadi usahata iyaro, tania iyaro, engka mana gunana to? Termasuk iya tu Pak musyrik to, iya tu pake batu mahni, Pak, engka makkokkoe to, iyaro nabalu Cina itu. Engka tu lai paddakke okko limae mabolong, engka to yaggolong-kolong. Makkeda makanja untuk terapi kesehatan. Sehat tauwe. Mappaddua to iya tu. To melo mala dasar, iyanaro makkeda, sininna sewwa-sewwae napancajie Puang Allah Ta'ala, engka maneng gunana. Yapi gunana iyaro polokkui Puang Allah Ta'ala. Aja na iyaro mumuliaka bendana, tapi Puang Allah Ta'ala. Makkiro iyanaro riaseng akidah. Jadi iyanatu nengka tau pake sima, engka tau pake cici, makkeda makanja paramata makkoe. Tania paramatana makanja, okkomiro nataro keistimewaangnge Puang Allah Ta'ala. Padonna apie, yokkomiro apie nataro pellae, pellae mi nataro ko apie, yakkene nalaggai pellana, namo tanasu nanreta sitengnga ula de to namanasu. Ko pellana mi nalegga, iyanatu ampai Nabi Ibrahim, ina 40 iha esso na 40 wenni nalai tunukki lalenna apie, de namarigaga, nasaba naleggai Puang Allah Ta'ala pellana apie, engka mui apinna, tapi pellana nalegga. Iyanatu nako keyakinan napake te makkeda, namo maga pellana matanna soe ko naleggai Puang Allah Ta'ala pellana lokko iya, de' namapella iya urasakang. Makkiro. Jadi iya maneng itu napake na makkeda, iyanatu naggurui to matoa riolo makkeda, pakanjaki paddoangemmu nasaba iyatu sipa'mi. Iyanatu nengka niga je asenna ro, Rabiah ga Al-Adawiyah ro asenna makkeda, namokko ka ilalenna neraka nataro Puang Allah Ta'ala ko namasei mokka de' namarigaga. Apa de' nanre ko api neraka ko namasei ko Puangnge. Itu, yo po tu idi makkeda, engka topa tau sala-sala batena magi nengka ko neraka mello. Itu ko kira bettuanganna de' gaga wedding makkasolang papole guna tolla sukkara, sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng mi matoro. Iyanaro, iyanatu napake gurutta Kali Sidenreng, menurut ceritanna gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Pak, biasa curitangko gurutta Kali Sidenreng almarhum, almaghfurlah, sibawai Pak Kahar, makkeda, namo sipulung maneng sininna tau linoe melo solangika, narekko de' napakko elori Puang Allah Ta'ala, de' umarigaga. Laitembai gurutta de' nakennai piluru. Ipalessei piluru. Iya bammi ro keyakinanna de' to ga bacana. De' ga nabaca, makkeda bammi nattoka bammi ati, makkeda, namo sipulung maneng tauwe melo solangika, ko de' napakkelori Puang Allah Ta'ala, de' umarigaga. Makko tonga. Itania ro baca-baca, yo po idi ko to melo mammusu, puah, kemana dia baca, kan ulau bassie nala kemana. Ini jadi wakiro. To si Pak Kahar, aga napau. Makkeda iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala makkibuai. Iyaro sanjatae rupa taumi makkibuai, de' namungkin yase akkibuana rupa tauwe na akkibuana Puang Allah Ta'ala. De' namungkin iyaro sanjatae wedding solangika na taumi makkibuai sanjatae, yopi watakkaleku Puang Allah Ta'ala. Oi, iya ko iya tu itappa makanja, tapi aja mo tabetta makkeda. Iya melo tessi, matteru to, Pak, keyakinangnge si salah. Gitu, makkiro. Tapi ko ciani temmakko weddinni, iyanatu ampai to matoa riolo kongka gaga nanre nakkeda, lasai nasa, alai pabbura. Nah, iyanaro engka bicara makkoro, yopi di makkeda kenro lo yala pabbura, iyana yanre matana allongnge. Itu manre sapi, manre ulu bembe, kadai kolesterol na iya, takanan na iya. Aga tau de' pananre na malasa memang na. Iya, makkiro jadi, iyana keyakinan napake tehe. Jadi, ulama-ulama kita itu dari dulu pake makkoro. Tapi iya ko iya, aja na, ibaca iya la paddoangengnge. Iyanaro na makkeda, okki lalenna agama engka khususia, malaika engka ipile malaika Jibril. Pada itu wettu-wettu, Pak. Pada itu wettu-wettu. Iya je sitongenna, namo de' ga acara massubu. Aja tasalai masigi, ko de' napita tanai. Namo de' ga acara massubu, onroki massikiri-sikiri. Nopi manu e, nappaki massu. Apa iya tu manu e macca ladde, de' nakolo-kolo, macca tu manu e. De' noni ko de' nano malaika e. De' noni tu manu e ko de' nano malaika e. Manu lai ya, tania manu birang. Manu birang tuli makkoto, mattello. Manu lai. Jaji de' noni tu, kega wettu noni manu e. Tette 11 liwa. Atau setengahna siddi. Moni tu, moni silele. Tania tu mappacekkeng. Tania, normal. Moni tu magi nano, nasaba menurut Nabitta hadde'sa na makkeda, iya tu ko moni manu laiye illau dokko, apa mita tu malaika. Natalitiwi okko Amerika, apa ero Amerika magala memang to memang misseng rupa-rupanna gaga. Nataliti makkeda magi ya manu ewe. Maga matanna manu e, ternyata iyaro matanna manu e, lensana matanna manu e, naita anu maputewe. Ya ku idi tauwe tidak bisa. Ya naita anu maputewe. Oh, iyanaro nakkeda. Naiya malaika e cahaya putih. Naita memang to malaika e. Jadi iya ko moni manu e, illau dongi naseng Nabitta. Apa okko itu itarima paddoangengnge. Kega wettu noni manu e? Iya ko seperdua malam. Iyana tumpai moto te massempajang tahajud, pa engka malaika aku tu no khusus. Yang kedua melo subuh. Moni toto. Tette appa itu moni ni, sitengana appa moni. Apa malaika penjaga malam, penjaga siang. Apa iya makkoko itu ampai mammalada tinrona teko subui. Gitu. Mammalada tinrona teko subuh mage nasaba dua kelompok malaika aku tu siruntu. Engkai malaika penjaga malam e, engka tu malaika penjaga siang e. Pada petugasna Pertamina. Iyaro jaga wenni siba jaga essoi siruntu iko elei. Sebelum rewa iyaro pajaga wennie, engka memang ni pajaga essoe. Makko mati malaikae. Jadi de tu nengka nalobbang lino. Ina tuli nonroha malaika. Iyaro jagae ko wenniwi, no iko rewengngi. Iyaro jagae ko essoi, iya sebelum subuh nano, siruntu ni ko subui. Iyanatu ampe makkeda iyaro sempajang subuh nasaksikan malaika. Nasaksikan malaika, nasaba dua kelompok malaika. Iyanatu ampe makanja to massidakka ko subui, apa dua kelompok malaika millau dongeng. Aja mona mega, Pak, namo 2000 mi. Mo 2000 mi. Apa ni lo doang malaika, ternyata je tu ganna imonri pina maega. Tapi iya tu idi tau kasiasi, assidakka ke, iyako iya, aja takkada sogi, Pak, tassidakka de tu le kale passidakkana tau kasiasi. Pak, iya ko engka tau kasiasi 10.000 dina nassumbangeng 5.000 na 50 tu persen waramparanna nassumbangeng tau. Tene gare. Misalna engka tau okko 100 juta dina okko bangnge. Engka to tau kasiasi 10 mi sebbu dina parikanto, degaga dina okko bangnge. Nala iyaro dina 10.000, 5.000 nassumbangeng okko masigi e. Berarti 50% waramparanna nassumbangeng. 50% dina. Iyaro tau sogi onna engkai dina 100 juta okko bangnge, na 54 juta massumbangeng, apa wedding pada-pada tu sumbangan tau kasiasi. Jaji mo cigo iko tau sogi, makkeda maega sumbangakku, cedde mopa iya tu. De mulle kalai tau kasiasi. Iyanatu nakkeda Nabitta, assumbang memang no ri wettu macipimu. Nasaba maga de namulle kalai ko sogi no. Apa iko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina nasa ya lama bawa ni. Iya tomi tu. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nakkeda lama bawa ni bekka songkona. Pari ko de na mapeddi isi. Apa makkeda we si dia tu miliar. Tapi de iya ko nilai, makanya tu sakka e mappersenni. De nakkeda Nabitta, 200.000 de, makkedami 2,5%. 100 juta dita sakkana 2,5% mi. 1 miliar dita sakkana 2,5% tomi. Iyanatu ampai tau kasiasi ko 10.000 dina. Iya ko nabberengi 5.000 berarti 50% nabbereng. Iya ko engka tau sogi na melo to mabberengi 50% na 100 juta dina, abbereni 50 juta. Mapeddi isini. Makkiro. Jadi pe makkedaka, salama kasiasiki, assumba memenni. Aja tatajeng aleta sogi apa de nantulle kali sumangatta ko sogiki. Iyanatu ampai, Pak, makanja tu ko to kasiasi. Illau doni na to kasiasi battaru. Mega gangka. Itu. Iyanatu nangka tau panrita makkeda gabungkan kami ke dalam golongan orang-orang yang sedikit, golongan orang-orang yang miskin. Magai nasaba mega nilainna passidakkana tau kasiasi ne to sogi. De to gaga kapang tau sogi okko masigi. Tersinggung, tersinggung kamma ya. Pak, itu ko tau sogi, melo memang tomi tu singgung-singgung cedde ko mani. Oh iya, jadi makkedaki 5.000 mi nassumbangi anu, iya 100.000 lau kala, de takala, ikalai. Apa 50% apalagi ko kata 10 mi sebbu dina nasai. Abbere banni tu jaban. 10 mi tu sebbu, boy, na 100 tu persen dina. Nabberengnge. Idi tasogi ko 100 juta dita lo manenni tala iyaro 100 juta tabawa tame masigi nappa wedding pada-pada mi, pada-pada mi, de patakalai he. Jadi iya tu apa makkeda aja tamacigau idi tasogi makkeda mega mabbere, iya ko takali sibawa eganna waramparatta de na siaga tu. Jadi salama miskingi, asidakkaki. Tapi mega to tu tau kasiasi maka cigau. Natu nasa Nabitta tau kasiasi maborro na cacca ladde Puang Allah Taala. Pak 10 tu tau dene ita ko Puang Allah Taala ko sinumon ria bokori. Ega, tau malolo na makuttu. Tau matoa na malampe nawa-nawa. Nah, iya, mega to tu tau matoa malampe nawa-nawa. Matoani na tuli magani ro kasi dara kumana, owe, urusu'ni atutungammu. De namo pa namo loko dara de to namo dara. De tuli iya mopa tu magani anukku, magani anukku. Iya tu angoloang amateangngi mo nama-nawai he. Antuli manna manawa tiasa tau matoa malampe nawa-nawa, namo appona nanu manatto, magani ro appoku, aga naro nanre, kenro niro lattu ke, manakka tuli ro nawa-nawai. Alemuna, nacicca Puang Allah Taala tau makkero, tuli malampe nawa-nawai. Kemudian, makkunrai na makurasiri. Iya nacecca to Puang Allah Taala. Iya mana napattitto iye. Iya, tuli kello-kello e pada ulla e. Iya mana naro. Nacecca mana Puang iya. Itu. Tau panrita na mangoa. Ulama na mangoa. Melo mana ngurusi agaga. Engka sianu, alena sittama, engka cedde-cedde, engka si alena tama, engka si agaga pole, alena si murusi. Pokokna, nakatenni maneng. Wah, iya bahaya. Sininna organisasi alena maneng makatenni. Sininna jama-jamang alena maneng murusui. Namoje ro pangurusu masigi. Alena to bendahara, alena to sekretaris, alena to ketua, alena to pembangunan, alena to kepala tukang, alena maneng. Engka metto tau makko tu, Pak. Iya metto tu pangurusu masigi maddupa-dupang. Engka goncing Inggris. Goncing Inggris, panitia goncing Inggris, kega yaseng, alena mappajala dinamo, alena mappel, alena mappatuo lampu, alena mappajalang AC, alena to bang, alena to kama, alena to ngancaji bang. Goncing Inggris ya tu. De kami nalengi teh, alena mana memuru Ngurusui pengadaan barang alena to lo toko. Pelaporan alena to, goncing Inggris ya tu, Pak. Goncing Inggris mi atu ilayukkuru mani barajanna bau ilai puta ko bakkai. Kemudian engka to tu panitia goncing pas. Ciddi mi nisseng najama, mappatuo lampu bawang, iyana lao mappatuo radio, tappa masolang radio e. Iyana lao mastelang mi, tappa sala-salang, tappa storing. Jadi ciddi ba jamanna, iya mappatuo lampu mi bawang, sipada paddeang, selesai. Engka to panitia makko tu, engka to tu panitia gonci pokka. Ega yaseng, suro mappatuo lampu nasai tau kada kontak. Suro mappatuo radio nasai, wisseng masolang itu patu. Ega, tapi tama panitia. Engka to tu panitia, kedua mi engka sitaung, iya mi ko pembentukan panitia, te siba pembubaran. Gitu. Madupa-dupa tu, jadi itu tau lino e, Pak. Aja mo ko to mala pengurus patama manemmiar ya. Katukong katudang maroroa. Gitu. Jadi, tetap makkotiha. Engka to tu tau ko tuli sia protes-protes nah. Tapi de to je na protes maga, ma de pina ko mannana-nana. Pura pi rapa te nasu nappa tuli makai kebicaranna, padahal wettunna rapa te de mette. Engka to tau makkuatu, mapeddi isi tataro. Nasaba magi nakkoro makalilai rita, magi nakko, engka to tau ko tu cia perubahan. Ko engka gaga mi bangun nasai pakko banno itu je gunana itu. Itu makkoro jadi memang dalam kehidupan ini maddupa-dupang. Jadi itu ampa ya makkadaka, iya tu tauwe ma engka tu tau kasi, nangga biasa mi ko engka masalah, engka to tau stres ko engka masalah. Apalagi ko masigi makko jurusu ai maka te kapa anu. Jadi itu panitia masigi sabaraki. Ko engka tau manana, manana amakko bawani, tangkalingi makkada, oh, makko asiro pe pangelorenna. Apa iya ko pangelorenna jamae melo yaccuri maneng. Warna pelangi masigi ta. Pak, ko to me macce masigi, ko makkada pacce putih, atau makkada cek kudara, atau makkada cek ridi. Apa pada leang? Itu, ina masigi, na iya kenro-kenro, itu ampai de nakkada kepala pembangunan, makkadami ketua pembangunan. De nakkada kepala tu. Pak, iko makkada kepala, pulukki ulunna, alena tentukangi maccoba mi tauwe. Iya ko makkadai ketua, iyanatu sipulungi jo rapa, assele rapa e pai pigau. Ite gare, makkada tu te kepala desa, de nakkada ketua desa. Apa pak desa tentukangi. Makkada tu te kepala tukang, de nakkada ketua tukang. Kepala tukang tu apa punggawana podang enak guru nakkada pakkui he. Ini gitu. Iyo, maka apa te ketua pembangunan mancaji kepala. Dega pokokna rapa tena saja bawanna. Iya apa patentui. Tania ya tu de main pas tu tau aku itu. Itu ketuanganna kayak. Jadi Pak, masjid itu adalah milik kita bersama. Tapi luar biasa Pak, masjid kita ini kita bersyukur. Tau-tau seddi berubah. Gitu. Itu Pak, makko meti wita masigi, Pak, ya ko de na berubah panitia lai romba. Nangka masigi tuli monro bi makkuaro. Itu, iya, de na berubah panitia lai romba, apa de metona paja tama dalle na masigi. Iya. Luar biasa masigi ta, tajagaiwi, Pak, berejana mak namanya, apalagi pinggir jalan begini ya. Makanja deni tari palla. Pak, itu ya masigi ri laleng opo kada aja nemu tari palla supaya ko leppang ite manyameng maparkir oto. Dena leppa makkalu-makkalu, yo poko dega palla na makanja ni ko makkiro. Pak, magi je palla e, de to je nalawa wita te, tau mi nalawa palla e. Ya ko panga dena nalawa ko palla ni. Itu dena itu. Ya nantu ampe ko BTN e, puah, itu bola BTN e palla nangka 3 meter la yase nappa taria pukaca na de to je nangka suruntu bali bolamu. Gitu. Tapi dia, bahasa namo paje BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola tedde sisseng. Mate pi bali bolana nasala mate yanu pada 50 malasa. Itu ko BTN tettanai ni gare makkada niga boleh ro nakkada wissengi. Yo poko makkada engka tau sappa asa aja lalo nasenna tapau nomoro'na banna bolana nappa naruntu. Jadi majatu itu monro ko BTN, Pak. Majatu. Ena sissa-sissa tau e. Itu. Jadi dega ke silaturahmi mana Pak magi aje nangka sini nabi ta BTN utamai makko mana. Palla maka tanre. Ilawa topa palasti yolona. Mitau ladda manako yitai. Gitu. Itu, tapi de toga ko anu, de toga ko rappang e. Anu, tasalo. Kemudian, makkadaka ona engka istimewa-istimewa, Pak. Termasuk ronna makkada aja tasalai masigi ko dena masiang. Weh. Ini tette 2 e. Hah? Dewa jangi. Oh, baru 5.30. De, iya miro jangi, yolo kuwita beni tette 2 jadi. Iya. Makkuani ro kapang masigi empai mega janna di. Pa engka Kristen, pendeta lao runtu, siruntu ka, natanai ka, makkeda magi iyaro masigi e, na makaladde gajanna. Dari engka masigi tallima janna. Engka toi yolo, engka toi monri. Gitu. Mettu ita masigi, Pak, makai gajang. Ja pakkatobba kapa iye. Pak, engka toje tu pakkatobba, maka tengnga napa selesai. Katellu tai katulu-tulu depa napaja. Iya, itu. Ja paccarama nanya, nataro memang ni malessi. Makanya waktu-waktu istimewa, aja tasalai masigi ko depa namasia supaya malomo dalle kata urusu. Dalam ilmu hikmah begitu. Iya. Jadi dia tu makkokko apa, mega ni wita langgar, ini yang terakhir. Mega ni wita langgar iyaro ilmu hikmah, de je ro napahangi. Makkedai Nabitta, "Iyako macella'i matanna essoe, suro maneng wija-wijamu tamai laleng bolae, aja na naccule saliweng. Tutu'i tange'mu ko macella'ni matanna essoe melo labu, apa okkoni tu onroanna jingnge massu." Naiya anak monri makkokko, nappani ame labu matanna essoe, nappani massu masselfie. Samse gare. Setang. Gitu. Yang kedua, nattengi Nabitta ipake pakeangnge ko engka sope. Iyanatu ampai Nabitta ko engka sabbo pakeanna teppa najai. Iya tu sia makkokko anak muda siba anak dara magi nappa sope-sope sulara'na. Sulara leppi sabbo-sabbo uttuna. Sope panna. Sope memang je nielli. Na padahal nattenna Nabitta ipake anu sope, apa dena memang madeceng pakkalinongnge. Ko to pake anu sope. Naiya anak dara makkokko nappani asope, agaga nappani napoji napake. Tegere, engka to tau matoa kacio-cio. Sope ni uttuna sulara'na tuli iya moparo napake aja. Dena memang madeceng pakkalinongnge. Dena memang madeceng, itu masuk di kalam hikmah itu. Termasuk itu ko to manre dena wedding maliweng iya tu limae la yolo. Engka bale okko, engka manu okko, pada eskavator limanna maliweng makko. Engka to tau manre makko tu. De. Iye, magai nasaba iya ko malliwengi makkoro makkeda murusu padalle'mu nappa wedding mulolongeng. Tapi iya ko kui yolomu muala, tauwe murusuka ko dalle'mu. Jadi itu untuk ampai to matotta riolo paribaki. Ko engka tamunna, apa wedding iputara. Dena nattekka limae. Kapo tu tau, boh, maka bela limana pada bekkoe. Iya, makkunrai tu ko majjello iya, te tu pake pajjello'na, indo limanna mi suro pake. Majakai nyawana najello iya anakna, sibettu tu lokko atinna, mancaji paddoangeng. Waktu makkunrai bettu tu paddoangenna de gallau. Yo porone maderri mo tassakka-sakka. Tu makkunrai empai majjello indo limanna, makkeada tu ku indo limanna. Napake. Manre makkunrai de nawedding nabukka timunna ko makkeme itutu. Sumpanna mi laleng. De nakedo iya timue he. Iya, supaya botting paru ilakkaina matteru e. Nggih, Pak, itu timunna ro makkunrai ase e ko natutu mui ko manre namo timu riawana rapat to. Makkiro maksudna. Pak, engka apa tu makkunrai manre maccappa-cappa. Wah, de nakko itu. Jadi itu ilmu hikmah. Makanya ya magi nyaseng ilmu hikmah, iyanatu nalaranganna makkedami pemmali, de nakkeda haram. Jadi ko makkeda te pemmali berarti larangan ilmu hikmah. Makkeda iya ko mupigau'i, de mumadosa, cuma napangaruhi kehidupanmu. Iyanatu nakkeda pemmali sanre ko do pintue, engka metto ko kitab Imam Sarnuji. Magai, nakunrui dalle. Yallullukeng anu ipakewe nakunrui dalle. Itu ilmu hikmah. Engka metto ulamana khusus makkero, termasuk Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu ampe to matoatta riolo, ega pa pemmalinna. Itu, de nawedding massarri ko wenni, engka memang to naggurui, engka. Umma baca mana, mabbaca mana, nappo lolonga makkeda iya mana na biasa to matoatta riolo nampara makkeda pemmali na pasiluta-luta. Itu, jadi itu. De namarigaga, demi nanumi to panrita, nalemi makkeda. Ini larangannya bukan haram, tapi disebut pamali. Iya ko pikki, larangannya haram atau dimakruhkan. Kalau bertolak belakang, istilahnya sibalikanna sunnah. Jadi, aja namagampangi pake kalimat bid'ah. Tapake kalimat makruh atau haram. Apa ko makkedaki bid'ah capa'na naraka. Iya ko makkedai makruh, de natama ranaka. Jadi ko makkeda iya ko tame masigi e naje atau tatapala yolo sunnah, iya ko aji abiota makruh asenna. Apa sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki manre na alima abiota tapake manre, makruh itu. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Jadi sibalikanna tu sunnah, Pak, makruh. Meki matinro de tajjenne, makerro iya tu, apa sunnana jenne ki jolo. Meloki berhubungan, ajenne ki jolo. Mega apa to mabbuta taru, mabbilang melomi. Itu, iyanatu ampai berhubungan itu natoro agama itu, nattengi Nabi itu sebelum berwudu. Maka berwudu sebaiknya. Tapi jadi ko de tajjenne, makerro. Pak sunnahnya berwudu. Meki mattoba, ajenneki supaya ro kanuku laga ko takkalewe dalam keadaan suci. Itu cuma iya ko wanita halangan haid, ya tettosi majjenne karena wudu adalah ibadah, sedangkan orang haid itu ndak bisa pakai. Jadi di makkunrai ko halangan aja tajjenne, melo matinro majjenne aja, pajapi halangan tajjenne. Karena berwudu itu bersuci. Naiya tau halangangnge de memang paccing. Makkiro, jadi pakatu tu makkunrai nasa, tu majjenne banna re aja. Dimakruhkan mendekati haram kalau Imam Syafi'i. Bahkan ada pendapat lain mengatakan haram. Yoko roanewe dalam keadaan junub, den marigaga. Magi nisuroki majjenne ko to melo berhubungan. Cakkaruddu kammai baineta, na berhubungangi, na takko monro dara, matengnga tu mabbicara bija-bija. 7 tau dalle ko mabbicarai, malemma-lemma to buku-bukunna tu. Malemma-lemma maneng alena. De namakanja pertumbuhan tulanna. Narekko tau cakkaruddu berhubungan, ya nengka anak 7 taunni natuli makkedami amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Iyanatu. Jadi iyanatu nakkeda hati-hati, tapi to matoae kak dena. Anak maloloe mani. Jadi iyaro ajenneki. Itu nana tu na mega, mega wita ko kitab hikmah, Pak, biasa ro guru-guru, oh, yang kemana ni anak pemaliangi. Cakkaruddu ko aja berhubungan nasaba metta tu nappa mabbicara wijammu. Yang kedua, mutaddu i bainemu berhubungan, pas pura berhubungan langsung matinro, temmajjenne, temmaga, okko ni tu namadari mate laleng pettang anak. Maliwasangi na to berhubungan, pallasang anak. To massola da bantai. Itu jadi makanja metto pa keadaangnge. Itu jadi ya empe makkeda aja na sembarang menre. Makanjaki itu. Mangoto lagi tena tau cakkaruddu menre menari tania pintu enola. Apalagi ko berhubungan. Jadi engka mana tu? Iyanatu ampai banyak termasuk imangnge tu imangnge. Pak, itu imangnge yaleng keistimewaan millau doangengngi sana kampong empe yaseng imang. Illau doang. Jadi imangnge aja na tuli doa sendiri, aja tuli ni pada ro ka Allahumma ajirna. Itu ro illau doang isa na kampong aja ni ya bahadere mabbere jama cedde ladda ni tu ko bere jama batti illau doang, illau doang maneng isa na kampong. Kita baca Allahumma ajirna, tapacco maneng aja takkada Allahumma ajirni. Pangka to tu imang makkedami Allahumma ajirni alena ba metta massuruga imakkunru iya tu. Itu apa engka mana tu tomatoae Allahumma ajirna. Ya pekko tania makmutta ta tilodongang Allahumma ajirna indo'ta, ambo'ta, silessuretta. Makanya jangan pakai Allahumma ajirni, pakai Allahumma ajirna. Nasaba engka dalilena, ku anfusakum wa ahlikum nara. Jagai alemu siba keluargamu dari api neraka. Nah itu Allahumma ajirna, makkeda neraka podang Nabitta, iya ko nabacamui ummakmu Muhammad akkatellu atau kapitu, iya tutu'i pintukku na de natama. Engka tu pallaca'na pintunna neraka. Jadi makkeda neraka, iya ko munabacai, lau tutu pintukku na de natama. Itu ampai makunru tongengngi ko de tatama suruga. Itu nangka napaddoangengngi. Terutama pabbangnge, Pak. Kamu gigi pabbangnge koe? Alhamdulillah. De gacca wega appalanna pabbangnge. Engka haddese dalam riwayat Al-Hakim, makkeda iya tu ko bangngi te sininna ro mangkalingengngi baik anu marakko, anu marica, itu yang beristighfar di hadapan Allah memohonkan ampun orang yang azan. Tu barakka'na pabbangnge, Pak. Iya tu ampai yolo itu tama suruga pabbangnge matu. Madeccau topa tu lampe alona ko haddesae. Jaji matanra tu pabbangnge deccau lampe alona. Nappani engka onroanna ko suruga ilaleng matanre nonroi. Magi na matanre pabbangnge nasaba dega pabbatta terlambat. Dia tu ga pabba pura pi battai nangka. Yopo imangnge maderri mi pikkama tai nangka lolo. Itu iyanatu ampai mattaja wettu. Jadi di pabbangnge luar biasa. Iya, barakka loppo iya tu bangnge dan itu yang paling banyak mendoakan di itu muazin. Jadi syukuruki Pak jama-jama marejji itu tu bangnge. Iya tu ampai ko masigi, Pak, makanya ko mega-egai pabbang, aganna itellu supaya mega-ega tu tama suruga. Itu jadi iya, aganna itellu. Jadi menyama tu nyawana. Engka bolana ko suruga. Iya. Pak de toga Pak de nasempajang di. Iya, de gaga. Iya, nappa ni ko salai banna de to na to manoko. Iya tu ampai ya koi masalah, puah, tappa makkeda. Nih, itu ko pabbang sala makkeda, lessei. Jadi manyameng itu bangnge ne mancaji mange. Kene wedding ipile, Pak. Lebih remi mancaji pabbangnge ne mancaji mang. Iya. Tapi ya ko tamani masigi penutup, tamani masigi memakmurkan masjid, insya Allah jamin. Apalagi ko massumbang, luar biasa. Tapi namo de nalong ko mellau masigi ko massumbang, Pak. Engka to bolana ko suruga. Aja takkeda, de nengka nassempajang yanu, ko engka tau de nassempajang natuli massumbang mo ko masigi, Pak, engka bolana ko suruga. Namo de nassempajang, de mi natama. Yakkibuareng mi bola. Sabbara ko, Pak, de'ga goncina mubolai. Ya, ya. Jadi upasangi jaga silaturahmi, aja na to sisala-sala. Tetap hanya karena perbedaan pendapat kadang kita to siabbokoreng aja. Apalagi caleg macawe, Pak, aja na pada tapi teni caleg ta makanja. Kega tasa makanja, tapi teni. Aja na tapasa makkeda majai anu aja. Tapi te makanja. Apa iya tu ko tungka makkeda majai, iya makanja, iya pabbalu sampo mi iya tu. Iya. Pak, itu sitau de mana, de tu ga suku. Tapi aja to sina melo pi waja napa itu pite. Pak, mega to tu caleg toli mabbere ni golla kessi, mabbere ni aga. Aja, kongka nalengi tapoda bani kada bawani to kasi-asi aja nani ngoleng kamu ya golla kessiku. Pak, iya ko tanre itu, tapi de tamadosa tu, de. De namadosa. Makkeda kamaki kongka caleg massogo namo 100 sebbu, 200 sebbu, 1 juta nabbere, de namadosa. Ko talai, de tamadosa. Iya tu tau mabbere, de to namadosa, tama mi ranaka. Ka makkedami haddesa ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Pak, eko madosa wedding toba, iya ko naraka dega tobana. Api naraka pabbissaiwi. Makkiro. Jadi di mani kongka meki tama ranaka magampang, alabani kongka bawangi. Jadi itu caleg e sitonganna nantarakangi gonci tama ranaka ko nabawangi lipa. Na de toje nangka wita caleg bawa lipa soli. Lipa sempo tomi. Nappa ketellu ipake nakikking. Yo, pokoknya HBS nabawangi. Wah, manyamessa. Iya, jadi dega to angka'na tu, Pak, cappu bawang matu. Iya, iya. Pada termasuk tim sukses ya. Pak, de tu ga cidi jama-jamang ko lino makanja ladde, Pak. Sukses materru, tim sukses. Pak, namui kala punggawana sukses toh. Pak, tetap engka tawana. Iya, tapi de to gaga ko. Ya, ko engka tersinggung memang ni. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang bisa kita petik, dan semoga ada banyak amalan yang insya Allah bisa kita amalkan. Silahkan bagikan video ini sebanyak-banyaknya kepada orang-orang di sekitar kita maupun kepada kerabat-kerabat kita. Semoga kita mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapa pun yang menyaksikannya. Jangan lupa like, subscribe, dan aktifkan tombol notifikasi yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel La Haji Bugis. Mohon maaf bila ada salah kata. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.